Dinini topik wngkha Dawlat Ahmed bai sujak bolong koklok. Ang norokno koklok porerman swkang norok swinaini sinimung tei koklokno rohorui tongo. Norok abono joto poriui naibai di. Hingke porimani yagulo norok koklokno poridi tei bini sinimungno poridi. Ang rimano kari bo tongmung nongni thani kubun bijabrok tongkha hingke bijabrokni bo norok nai poridi. Hingka hingke ang tabuk norokni thani o swinaini sinimung tei logi bo koklokno riui tongo.